Kas iti panang tarigagay, ti ugsa, iti nalamis, adanom ti waid, kastamet o Diyos, ti panang tarigagay ko, ken ka. Mawawak iti sibibiyag a Diyos, kanunto ang mabalin ko ang mapanagdaydayaw iti sangwanan na. Aldaw, rabii, ngagsangsangitak, ket pannakataraon ko, dagiti luluwak, kanayon asaludsuden, dagiti kabusor ko, sa dinno ti ayan ti Diyos mo. Lumdaangak no malagip ko tinapalabas, kakuykuyog ko dagiti mapan ti balay iti Diyos. Ipangulwak tinaragsak abunggoy, amangikan kanta ken mangipukpukaw iti pagdaydayaw ti Diyos. Apay aya amaladladingitan nak, apay aya amariribukak. Mangnamnamaak iti Diyos, ket idaydaya ko manen ti Diyos ko, mangisalakan kanyak. Iti daytoy a lugar ang nakaipanak, iturong ko ken kuana ti panunot ko, takas taunay ti liday ko. Inyeg na kadagiti daluyon ti ladinget ti kararuak, kas layos nga agdanarudor, ti riribok ti kaunggak, kas disur nga agtinag ti danom iti Hordan, manipod bantay Hermon ken bantay Mizar. Sapay kuma ta inaldaw nga ipakita ni Yahweh, ti di agbalbaliw nga ayat na, tapno iti rabii agkantaak iti pagdaydayaw ken kuana. Maysa akararag iti Diyos ti biag ko. Kunak ti Diyos sa laknib ko, apay nilipaten nak, apay di agsarday ti panagsagabak ti kinaranggas ti kabusor ko. Marunawak iti panang pagpabainda kanyak, iti kanayon apanang salsaludsudda, sa dinno ti ayan ti Diyos mo. Apay aya amalidingitan nak, apay aya mariribukak. Magmagnama iti Diyos, ngay daydayaw manen, ti manubot ken Diyos ko. Amin nga agbyag
Agkanta tayo akanayon, si balegiken basur, tinarag sa kamusika, balegi biag iten na. Kararag tayo. Amami, anay langitan, agyaman kami, iti barong nga aldaw, nga impaay mo, kada kami. Agyaman kami, Apo Diyos, iti biyag nga insagot mo, iti tunggal maysa. Kastamet, Apo Diyos, nga agyaman kami, iti nasaya at asalun at ken kired mi. Tanabalanan mi, iti umay agrukbab, ken nagdaydayaw, iti napateg anagan mo. Apo Diyos, ruktam dagiti puso mi, nga dumungeg, ken makipagadal kadagiti napateg asasaong. Tanasantuan niya Espiritong kumaapo, iti makipagsao, ken makipagnaet kadagiti puspuso mi, nga umawat kadagiti bilbilin mo. Ama, pakawanan na kami kadagiti nagkurangan, ken nagbasulan mi, ken ka, kastamet, kadagiti nagbasulan mi, kadagiti kapadami, nga tattao. Ken Kristo Jesus, ang manubot, ken nangisalakan. Amen. Dengge mo Apo, denggem dawat mi, ipangag mo kadi, ararami. Birukan yu ti Apo, ket agkararag kayo itataasidag pay. Agsublida kuma iti Apo a Diyos tayo. Isu amanang ngaasi, ken maddaan, ama makawan, kuna ti Apo. Maawis titong galmaysa kakabsat nga agparintuming tayo, iintay panangdawat as ipapakumbaba iti pamakawan niyo Apo, bayat tinatal na atukar ti organo. Agkararag tayo, managayat ken nasantuan a Dios. Nglen nakam asiirot kadagiti kinatangsit mi, ken sarangten mi kuma ti mangbalbaliw nga parabor mo. Kumpet kam kadagiti daan awagas ti aramid ken panagpampanunot mi. Awagan nakam Apo kas ay ayatem nga anak mo. Tulungan nakam adumngeg ken umawat iti baro a kinasyasino mi, gapu ti ayat ken parabor mo. Wayawayaan na ka manipod kadagiti singgalot ti kinalimitado nga panunot mi ken pabilgen na kam arumang ay iti biag gapu iti pamati ken kinaparabor mo. Daytoy iti kararag mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Ken ka palanasem ti dalan ko, pagranyagem kad rupam kanyak tapno sikati pagnaeda. Amen.
Ita iti panawayan niya panakaurnong, kadagiti sagsagot, ngagpaay, iti paaramid tayo multipurpose building. Bayat nga maalala dagiti offering tayo para ti multipurpose building project. Ada kuma kahit kung ipadamag kada kayo kakabsat, siyak ni Josephine Hines Pamintuan, the overall chair for fundraising for our projects at Central Church. Agtakderak dito isang wanan nyo, gapo iti naunig nga panggep ken namnama. Makita tayo nga agkakadwa tayo ditoy. We are united in faith. And marik na tayo nga adati ayat ti maysa ken maysa. Ken marik nami nga adati panagtitinulong tayo. Lalalo iti proyekto tayo dito sa Central Church ken komunidad. Ita nga bigat ang takderak dito sa ngwanan nyo. Ta mangimbitar na makiparte kayo met iti na pintas nga banag. And what is that? An opportunity to create a lasting legacy for the enrichment of the congregation as well as the wider community. So I'm referring to this multipurpose building project. Ito ay magiging sentro dito ti worship, fellowship, ken outreach. Ngayon adapay ti dakkel nga purpose dito nga building. The building is more than just the walls and the roof. Kasi it will be a place where we can nurture our dreams as well as build relationship and invite each other, uplift each other in the faith. So nagpintas adupay nga waya tayo nga makita ti development dagiti anak tayo, ken ti relasyon tayo ti maysa ken maysa as well as the opening our doors kadagiti marigrigat. Iso nga daytoy nga church aduti project na para kadagiti nga fundraising, dahi offering tatay nga naawat, wala intedyo at dapat ti commitment form tayo italikod, dapat ti coffee, table book, no? At dapat ti letter nga iwarwaragawag me, hindi, dito'y lugar tayo, ken Januar, then we even spread it throughout globally. So, we have this project, Dasila, Centralites Living Abroad. And we would like to encourage some good souls to donate for the cost of one small room or bigger rooms for the combination of offerings of many families, things like that. So adupay, like for instance, sacrificial lunch or dinner, and then hoping by God's grace, maala tayo ni Couple Pangilinan to discuss or present something about family solidarity. So given that, magmagnad gito nga proyektor, ngem namiris mi nga lately, bumasbasit dato'y mauawat memet. We have targeted at least 450,000 per month supposedly. Ngem may mga alaala na dyan. In the couple of months, may tidan to dajay loan tayon, and then subsequent months would be the billing by the bank for our amortizations. So, nuhan nga maabangan dahil nga commercial building nga ipatakder tayo dyan sa ngwanan, dyan multipurpose, pangalaan tayo ngayon kakabsat. So agtitinulong tayo kuma. There is really a shared work here in the work. And for as long as you know that you are blessed and remain thankful to God,
You continue to enrich other people's lives by giving. And you are being led to giving something for the fulfillment of our project. So, kakabsat, let us together have that foundation of love and hope and for support for the next generation. Agkanta kakabsat, pang-inspire kada tayo amin. In honor and praise of God's mercy, goodness, and love. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Summer and winter, springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses above, joined with all nature with manifold witness to thy great faithfulness, mercy, and love. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Pardon for sin and the peace that endureth, thy own dear presence, Lord, to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, Lord, new grace I see. All I have needed,
you. Ti panakaibasa, tinasantuan, asurat, ti epistula, kat masarakan, Naisel? Ayan, saglit lang. Naibag nga bigat tayo amin kakabsat. Good morning! Ayan, good morning. Gyaman tayo iti awis ken ti padamag ti multimedia ti multi-building project tayo ket agtultuloy tayo kung suportahan ti aramid daytoy panangipasdek tayo iti multipurpose building tayo ket kararag ko ken dawat ko agtultuloy tayo nga pagtitinulungan daytoy. Wen kakabsat naragsak nga aldaw ken agsapa ti tunggal may sa kanya tayo kaya tagyaman tayo iti Apo, numampay medyo saan nga napintas ti panawen, matutudon, amok nga medyo basit tayo dagiti na dumaduma nga paset dito Metro Manila, nakapadas iti layus, iti rabii, gapo iti napigsa nga tudo, iti kalman. Kaya sapay la kuma, tagtultuloy tayo nga sangsang kamaysa nga agdayaw, ken agyaman ken Apo iti daytoy nga kanito. Ken kablawan tayo dagiti kakabsat tayo nga umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti daytoy nga kanito. Ada dagiti first timer kakabsat kidawik man nga tumakdir kayo. Ket agyaman tayo kadwa tayo ni Pastor Mercedita Beltran. Ayan, kidawik man ti panagtakdir na. Ayan. Ayan, thank you from Sablan, Mindoro. Ayan, thank you very much Pastor. Ken maragsakan akmet nga mangyam ammo kanyayo ti nanang ko dadtoy tata kidawik man ti panagtakder na ni mother ko po iso ni Loida Bacate Galanza. Ayan iso ti ingotik nga ina ket imaymot itoy bimisita tahanak kanu nakaawi din so iso na ti bimisitan. So agyaman tayo ti gundaway nga makadwa tayo kadwa na ti kabsat ko ken ti kaanakak iti daytoy nga kanito. Dapat dito first timer nga makadwa tayo nga umuna nga gundaway nga umay dito Central, dito gimong tayo dito Ilocano. Kidawig man pa nagtakdiryo kakabsat. Ayan tapno kastaket mabigbig kayo amin. Iti daytoy nga kanito. Ayan. Agyaman tayo mat Dani Kuya June Di Guzman tatna no man pay medyo na bayag nga saan tayo nga ayan thank you very much. Ada dagiti pakialayo man tinagan na. Awan ni ate ni fiscal siguro kidawit ni fiscal nga pakiala nagyanagan na dagiti bisita tayo tapno mabigbig tayo ito na madamdama. Kakabsat iti daytoy nga kanito kablaawan tayo met dagiti agkasangay ti panagkasar panagkasangay ken panangiselebrar ti anibersaryo dagiti kakabsat tayo ditoy Ilocano service ket ti makita kitoy ket ni Jamin Yoricel Kabugon. Ayan ken kastamet kabsat nga Joel ken Cindy Akang into no 22 and 23. Ken kablawan tayo ati wedding coordinator tayo iti iglesia tayo wedding anniversary da Kuya Bot ken ati Babes Sabalia into no 24. Ken dapat digiti agkasangay tata kakabsat iti daytoy nga lawas na kablawan na kayo ken dawat ken kararagmi tagtultuloy nga bendisyon ni Apo Dios titunggal may sa kanyayo. Kakabsat amin nga napili na-elect nga naaprubahan nga opisyales ti iglesia tayo ket adda ti installation into no during our English service ket kidawe mi nga hangkay kumagaw-awid dagiti officers ti iglesia tayo ket adda ti installation madamdama. Ken into no 26 ket adamel ti plano iti Ilocano service planning nga marami dito church ditimpuyog ken kastamet kadagiti opisyales ditimpuyog fellowship ken Ilocano choir. Ket into no Sabado isumet iti district adjourned session iti iglesia tayo nga marami ijay Makati UMC. Ket no adda panawin nyo met makadwaan nyo ti pastoryo ken ti visiting team isumet ti pananglagip tayo iti may ka upat apulong aldawen nga awan iti biag ti pamilya ti Ramirez family ni Tatay Teodorico Ramirez into no Sabado met ti malim. Ayan agyaman tayo tadto iti si Bubuo si Bubukel nga pamilyada dagiti Ramirez family. So
kidawek mamet nga ti building committee tayo nga idangulwan ni Engineer Jello nga dati padamag na kanya tayo kakabsat. Naimbag ngagsapa tayo kakabsat, tumakdera, kas Pangulo iti building committee iti iglesia tayo, karaman da ito iti report nga inted ni Sister Josie na nga mangayab kadatay amin iti dakkel nga paaramid tayo. Iti multipurpose building kakabsat ket nanayunan iti commercial building, dua iti ipatakder tayo nga building. So dahil lang ti additional information iti naibaga ni Ate Josie. Ngam tumakderak ta takakabsatam na ipakaamo kada kayo nga iti bidding napasamak iti March 9 ken March 22 kada ito'y duwang building structures tayo adda ti napasamak nga bidding dijay adda iti upat nga nagisubmit iti technical and cost proposals kada gito'y nga bidding ket nupay adda iti na-receive tayo nga upat, nag-decidir iti entero nga committee nga i-reconvene iti bidding tayo, kat i-reimburse tayo kadagiti bidders, dagiti amin nga bidding document fee da, nga aggatad 25,000 pesos iti saggaysa. Kaya't nasawon, hantayo pa'y nga nakapili iti contractor tayo, iti daytoy duwang maaramid nga building. Ti gapo na ket gapo iti revisions iti disenyo tayo ken kastamet iti cost considerations. Data iti napateg nga padamag kada tayo ket daytoy nga padamag maiyawis met kada kay amin kakabsat nga no adda iti may rekomendaryo nga kontratista wenno kontraktor nga mabalin nga makatulong kada tayo iti daytoy nga project, mabalin kayo nga makipag-coordinate iti kabsatyo. Ket into no June, into no sumaruno nga Domingo, adan ito nga mai-announce dagiti details iti rebidding tayo. Ag-rebid tayo iti duwang project tayo. Daytoy lang ti padamag tayo kakabsat ket naimbaga bigat. Yan, nagyamang kami engineer, kaya nagtultuli tayo nga ikararagmet ti mangidangulo, ti building committee tayo ni Engineer Jello Sadora, iti daytoy panangipastek da iti proyekto ti iglesia tayo. Kaya kastamet nga agyaman tayo iti presensya ni Clyde Bustamante na from Santiago, nga naggapo iso na US, agyaman tayo, ti kaadada iti daytoy nga kanito. Ayan, thank you very much. Ken kastamet ni Benhar Costales, dating choir member. Ayan na ni Benharen, si Mangpit Gayam ni Benhar. Ayan, nagyaman tayo. Ti kaadda ni Benhar tata, anak ni Pastor Costales, si Janelle Pak. Ayan, kas may isang seaman. Wen kakabsat, kas pastoryo ang nga tintay panangrugi iti daytoy nga komperensya annual agtultuloy nga iawis ko kanyayo no dagiti kayat na nga agbalin ti parte iti choir ministry wenno choir member sa pulin nyo lang ni Ate Alpa yo kakabsat kidawik man panagtakder ni Alpa no dadtoy ayan ken dagiti daduma nga choir sa pulin nyo lang isuda tagsapsapol na pa iti kadwada nga agbalin nga mangnayon iti choir tayo. Ken kastamet iti Puyog Sunday School, kalpasan ti service tayo. Sa pulin nyo lang ni Fiscal Des, kini Nanay Sol, ay ni Ate Sol, kini Nanay Celia. Ken kastamet, kas pastoryo, no, kasapulan kayo kadagiti serbisyo, ti pastoryo, no, daman dagiti agpayaman, Thanksgiving, anniversary, blessing, ken kasapulan nyo ti pastoral work, ti pastoryo kakabsat saan kayo nga mabain, nga umasidig kanyak, sa dinumantayan nyo dito Metro Manila, kabangibang probinsya, no kasapulan nga umay kami, ket umay kami. Kadwa iti visiting team ti Ilocano Service. Nagijay lang kakabsat, na imbag ngagsapatay amin.
panakaibasa, tinasantuan na surat, ti epistula, ket masarakan iti Galacia, Kapitulo 3, versikulo 20 ket 3, aging gana ti 20 ket 9, akastoy ti kunana. Ngem sakbay nga imay ti tiyempo ang mabalin dagiti tattao ti mamati, kasla tayo balod nga impupok ti linteg, agingga ang maiparangarang daytoy a pamati. Ngarud, winayawayaan na tayo ti linteg, agingga itiyaay ni Kristo, tapno agbalin tayo analinteg iti sangwanan ti Diyos, babaen iti pamati. Ita tapanawen ang mamati dagiti tattao, agpatinggamet ten ti panangaywan ti linteg kada tayo. Anak na kayo amin ti Diyos, babaen iti pamati, gapu iti panakipagmaymaysayo ken ni Kristo Jesus. Nabunyagan kayo iti panakipagmaymaysayo ken ni Kristo, ket iti kasta, inkawesyo a mismo ni Kristo. Ngarud, awan ti pagdumaan ti Hudyo ken Hentil, ti tagabo ken ti siwawaya, ti lalaki ken ti babae. Maysa kayo amin ken ni Kristo Jesus. No tao na kayo ni Kristo, kapututan na kayo ngarud ni Abraham, ket awaten nyo ti inkari ti Diyos. Kidawek man, ti panagtakdir tayo amin kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Lucas, ti may 8 nga kapitulo, versikulo 20 ket 6, aging ganat 30 ket 9, ket kastoy ti mabasa tayo. Intuloy da ti naglayag, ket dimteng da iti daga dagiti Gergeseno, iti ballasyo ti danaw ti Galilea. Idi sumanglad ni Jesus, sinabat iti maysa nga lalaki at taga-ili, anabayagin ang niluganan dagiti demonyo. Lamo-lamo ken saan ang nagtaeng iti balay na, nudi ket kadagiti tantanem. Apaman ang nakita na ni Jesus, nagikes sa nagparintuming ti sangwanan na. Jesus nga anak ti Diyos ti kangatuan, impukkaw na. Anya ti kayat mo kanyak, pangaasim adinak parigaten. Kasta ti sinao taimbili ni Jesus iti dakes nga espiritu nga rumwar iti bagi ti lalaki. Masansan nga parigaten na ken uray tinglen ken kawaranda dagiti ima ken sakana, pugsaten na ti kawar ket iturong ti demonyo iti litang. Anya tinagan mo, sinaludsod ni Jesus, armada, insungbat ti Apo, taado ti demonyo alimugan ken kuana. Dinawat dagiti demonyo ni Jesus nga di na ibaon ida ti yuyeng. Idi asidig sajay adadakkel nga arban ti baboy amang mangan iti bakras iti turod. Nagpakpakaasi dagiti demonyo ken Jesus nga palubusan na ida sumrek kadagiti baboy, pinalubusan na ida. Rimwar nga rod dagiti demonyo iti tao ket simrekda kadagiti baboy. Nagdadarison ken iti intero ang arban iti tepang sadat timpuak iti danaw ket nalmes da amin. Idi nakita dagiti agtartaraken dagiti baboy iti napasamak, nagtartaray da ket napandan nagipadamag iti ili ken kadagiti barbaryo. Napanda kinita dagiti tattao ti napasamak. Idi makadanon da ti ayan ni Jesus, nasarakan da ti lalaki nakapagpaksyatan dagiti demonyo, agtugtugaw nakabadon iti sakaanan ni Jesus. Nagpulangin iti nasayaat iti panunot na. Nagbuteng dagiti amin at tao, sinarita dagiti nakaimatang iti napasamak, no kasano ti pannakaimbag ti lalaki. Gapoy iti kasta unay abuteng dagiti Gergeseno, dinawat da ken Jesus nga pumanaw sa jay. Limugan nga rod ni Jesus iti bangka ket pimanaw. Nagpagpakaasi ken Jesus ti lalaki nga nakapagsyatan dagiti demonyo a makikuyog kumaken kuana, ngem pinagawid ni Jesus a kinunana, agawid ka.
Di ket saritaem iti amin nga inaramid ti Diyos ken ka. Nagawid ti lalaki ket impadamag na ti intero nga ili ti inaramid ni Jesus ken kuana. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal maysa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Isa sa umanaragsak sa uama mabiyag. Isa sa umanaragsak sa uama mabiyag. Amen.
Mapadayawan ti Diyos, tinangigan tayo ng mensahe, ti kanta, babaen, kadagiti kor tayo. Bileg ti pamati, iti kinaawan, tinamnama. Ti binasak tatay kakabsat manipod ti Lucas, may 8 nga kapitulo, versikulo 20 ket inem, maging ganat 30 ket siyam. Ket may papan daytoy nga istorya, wenno teksto tayo, iti niluganan ti demonyo, nga maawagan iti armada. Kadagiti daduma nga version ti Biblia sa nga arban. Ket daytoy nga paset ti teksto tayo, ket mangiladawan ti mangbalbaliw nga bileg ti pamati. Iti likudan kadagiti limitasyon tayo, ken kinaawan namnama tayo, ken ti awan patingga apan nakarikna ni Jesus ti tunggal maysa kada tayo. Ti kasasaad ti lalaki, ket mangipakita iti kaunggan ti tunggal maysa kanya tayo, kadagiti panawen nga awan, kinaawan tinamnama iti maysa nga tao. Si kayuman ti makapadas, wenno datayuman, isunaket na ilaksid, iti kagimungan nga ayan na, nagtutuok akasla saan, nga awan pan nakasubot, wenno saan nga mapalaing isunan, daytoy nga lalaki. Ket no kitain tayo kakabsat, saan laing nga pisikal, ti sagsagabain na daytoy, wenno nang kawar kanya na, no diket kastamet tina espirituan, tinangigalot kenkwana iti biag a panagsagaba nga isut pan nakaisina na ti komunidad, ti kagimungan, ti pamilya, ken amin nga dati aglawlaw na. Iso nga agigyan iso na kadagiti lugar, kadagiti tanem. Naibalod kadagiti bukod na apan na kay dangadang. Ket kastamet ti tunggal maysa kanya tayo, nga ti kapadasan daytoy nga lalaki, mabalin nga mapadasan tayo, nga hantayo, mabalin nga hantay nga maluganan ti demonyo, adda dagiti agturturay kanya tayo, nga isut mangkawar kanya tayo, mangigalot kanya tayo, kasla kadagiti bisyo, sakit ti panunot, wenno daduma pay nga rigat, akasla di maparmek kadagiti bibiyag tayo. Ket kasta iparangarang namet daytoy nga teksto tayo iti daytoy nga kanito. Ti kinaawan tinamnama ket ipakita na ti kasasaad ti lalaki iti tenga iti letang. Sino kanyayo kakabsat? No nakita yo dati 4 kanton ket awanin. Hanyong kaslahan yung kaya nga likudanin. Ano? No mapangkayo kadagiti mall, no nakita nyo dati paborito yung kaslaawanin. Hanyo nga kaya nga palubusan ti bagyo, kay oray iswipe mo dati kumamon ya. Dagitay card mo, ano? Tapno mapabusuyan lang jerik na tayo kasyay. Adda kadi kasjay nga paspasamak ti biag tayo. Kentis iti daytoy nga kanito, nabigbig dagitoy a demonyo, adagos ni Jesus, kenti kinaturay na. Amudan no siya sino ni Jesus, ket no anya ti maaramid kadakwada, gapo tinaindaklan apan nakabalin na. Ket ti panakilangen ken Jesus, ket saan laing a pisikal nga mapasamak kada tayo, nga maysa daytoy nga na espirituan, nga mabalin nga pakaibaludan tayo met. Ngem pay kasta bigbigen dagiti demonyo ti kinaturay ti otoridad ni Jesus pannakabalin na tapno kasta ket iyadayo na tayo kadagitoy nga banbanag kadagiti biag tayo. Kas ti binasa tayo kakabsat iti maysa nga artikulo kunana, the demons Jesus confront and they have 3 things in common. They cause self-destruction behavior in the victim. The victim feels trapped in that condition
and they separate the victim from the normal living in the family circle. Ngamin, kunana pa'y, if we define demons, are those forces which have captured us and prevented us from becoming what God intended us to be, and we are surrounded by, yes, possessed by, as many demons as whom Jesus encountered. Our demons can be of many kinds: mental illnesses, paranoia, addiction, obsessions, distraction habits, and so on. At ti kapadasan ti lalaki mabalinmet nga dagitoy ti mapasamak kada tayo. Ngem makita tayo ti panagikes ti lalaki nga naluganan ti demonyo ta nabigbig na ni Jesus. Iso nga kinuna ni Jesus, kinuna ti lalaki, anya ti naigam kada kami, Jesus, anak akangatuan ti Diyos. Ipakita na ti panakaamuda ani Jesus ket anak ti kangatuan a Diyos. Ipakita na iti kinapudno a espirituan a pannakidangadang nga isut saan a nakilaban, babaen kadagiti kampilan wenno anyaman nga kalasag nudiket babaen ti pamati ken panang surot ti pagayatan ni Apo Diyos. Pudno nga ti panagtagikwa kadagiti demonyo iti maysa nga banag napatig-unay abigbigin dagiti namati ti bileg ni Satanas. Ammo tayo ti bileg ni Satanas nga agturturay kadagiti biag tunggal maysa kanya tayo. Ngem saan tayo nga itulok a makiraman kadagiti puwersa kadagiti sairo. Kas kinuna iti Santiago 4:7, agtulnog kayo nga rod iti Diyos, sarang tenyo ti Diablo, ket itarayan na kayto. Ket daytoy ti awis na ti tunggal may sa kanya tayo. Kas anak ni Apo Diyos, nga mabigbig tayo, dagiti agturturay nga demonyo kadagiti biag tayo, adda kadi dagiti mental illnesses kadagiti biag tayo, addiction, obsession, distraction habits nga agturturay kadagiti bibiyag tayo. Nga magyaman tayo kay na Apo Diyos nga isut mangbalbaliw kada tayo kas napadasan iti daytoy nga lalaki. Iti teksto tayo dakil ti panagbalbaliw ti lalaki nga naluganan ti dakes ti espiritu. Isunak ket naagasan, nakawesan, ken naisubli ti kinasimbeng ti panunot na. Saan laing nga dijay kakabsat, nagtugaw ti sakaanan ni Jesus, nakawesan ti umiso, nga lupot ken kastamet, nga umiso ti panagpanpanunot na. Ket naiduma, unay kasasaad nan, idi ni Apo Diyos tinagturay iti biag na. Kaya't naasawen kakabsat, ti panagbalbaliw ti tao, isimbolo na daytoy nga teksto tayo, tinananay apan nakaisubli ti pamati, daytoy nga lalaki ken Jesus. Daytoy ket ipakita namet ti pannakaagas, babaen ti pannakabalin a parabor ti Diyos. Ang makabael amang balbaliw, oray kadagiti kaadwan a nadadael, ken nakapadas ti desperado, nga biag kadagiti tunggal may sa kanya tayo. Ket nga po Diyos, kaya na nga isubli, kaya na tayo nga agasan, kawesan, isubli, kadagiti kinasimbeng ti pampanunot tayo, itilikudan kadagitoy kakabsat nga napasamak kanya tayo. Ngem no daduma kakabsat, ti reaksyon tayo ngamin, adda ti panagbuting, wenno saan, pamati kadi, ti surutin tayo, kadagiti bibiyag tayo. No kitain tayo, ti binasa tayo, tatay, dagiti daduma, anya ti reaksyon, dagiti umili. Apo, pinatay mo meten, dagiti alagami nga baboy.
Apay ngay ta inturong mo, ti demonyo kadagitoy. Nga alaga mi. Weno, ay wanan mi. Nga isot, mangted ti biyag kanyami. Kastoy tinapasamak. Dinadael, dagiti demonyo, dagiti baboy, nga isot pagbiyagan, dagiti agay-aywan. Ngem no kitain tayo, kakabsat, kinapo Jesus, saan kadi nga mas napatpateg, iti biyag, ngem, kadagiti yan dagiti baboy nga mabalin nga isut pagbiyagan dagiti tattao ngem kini Jesus iparangarang na nga mas napatpateg kanyana ti biyag ti tao tapno maisubli iti dati nga biyag nga may tutop kas pagayatan ni Apo Dios iti biyag na. Isot nga kitain tayo ti inaramid ni Apo, winawaya-wayaan na dagiti naluganan, manipod ti panlakabalin ti diablo. Ngem dagiti laing napanunot dagiti tattao ket may papan kadagiti gunguna, wenno gunuden da manipod kadagiti tarakenda. Mas impategda dagiti tarakenda ngem kaysa panlakaagas kadagiti tattao. Tapno kasta ket mawaya-wayaan da. Manipod ti panagturay ti demonyo kadagiti bibiyag da. Ket kasta kanya tayo. Kasta ti panangyalala tayo ti biyag kakabsat. Ti tunggal may sa kanya tayo. Mabalin nga datayo ti kadaksan. Mabalin nga datayo adda dagiti bisyo tayo. Adda dagiti aramid nga saan nga may tutup ken Apo. Ngem mamati tayo ti kas maysa nga Kristiyano ti panangilala tayo ti biyag nga adda pay ti may kadwa nga mabalin nga aramiden ni Apo kadagiti biyag tayo tapno maagasan tayo may subli tayo kadagiti dati nga biyag tayo kas ti imahe ni Apo Jesus kadagiti biyag tayo. Isut gapo nakakabsat no pay kasta adu dagiti nagsao nga nagpaneknek nga tinaluganan ket pinili na ti pamati imbes nga agbuting simurot ken Jesus ket siraragsak isuna anawaya-wayaan. Kasjay tayo mat kakabsat, di ba? Kitain nyo man dagiti kapadasan nyo. Mabalin nga datayo dagiti pagbutbutngan siguro dagiti tattao, dagiti aglawlaw tayo idi. Gapo tada dagiti saan nga nasimbeng nga panagpampanunot tayo. Dati ada dagiti bisyo tayo. Ada dagiti obsession tayo iti biyag nga isot ng perdi ti panang kita dagiti tattao ti biyag tayo. Ngem manipod idi nasarakan tayo ni Apo Jesus. Manipod idi nawaya-wayaan tayo, inagasan na tayo, nagbalbaliw tayo. Ket paniknekan dagiti tattao kas napasamak iti daytoy nga lalaki nga niluganan ti demonyo. So kitain tayo ti bileg ti awag ti pamati kakabsat. Nagpakaasi ti lalaki ket nga agtalinaed ken Jesus numampay kasta binilina na ni Jesus nga agsubli iti komunidad da. Ti kagimungan da nga agbalin kas saksi ti panakabalin na. Ti panakabalin ti Dios. Ipaganetget na iti daytoy, ti pateg, ti panangibingay tayo, ti pamati tayo met, ti panagbalin kas instrumento, nga agbalin tayo, nga instrumento, tinamnama, kadagiti kagimungan tayo, tapno kasta, masaksyanda, dagiti kapadasan tayo, ket maikanda, itinamnama met, kadagiti biyag tayo. Mabalbaliwan da, maagasan da, may subli, ti kinasimbeng dagiti panagpampanunot ti tunggal may sa kanya tayo. Ket ti imahe ni Apo Jesus ti agturay kadagiti biyag tayo. Tunggal may sa kada tayo ket naayaban nga agbalin tapno agbalin nga parabor ti Dios. Mangibingay ti di agbalbaliw nga bileg ti pamati kadagiti adda ti aglawlaw tayo. Ket pausar tayo kuma kakabsat. Sa dino man ti ayan tayo kadagiti komunidad tayo, kadagiti working place tayo, school place, family place, pausar tayo kas instrumento ti bileg ni Apo
gapo ti pamati nga inawat tayo kang kuana. Masansan akid daw ni Jesus kadagiti pinaimbag na nga agulimek da. May papan ti panakaagas da, ngem imbilin na nga agsublida kadagiti pamilyada. Ket imbagada kadakwada nga aramiden da, iwaragawag da. Tapno kasta ni Apo Diyos ti may tanok kadagiti biyag da. Apay nga tati inaramid ni Apo Diyos da ito'y mabalin. Tapno kastakit agbalinda nga epektibo kasaksi kadagiti makaammo kadakwada. Gapo tanapaneknekan ti kapadasan da kina Apo Diyos, gapo na milagroan nga pannakaagas da. Kas maudi kakabsat, ti istorya iti naluganan nga lalaki, ti dakis nga espiritu, ket nabileg a pangarig daytoy kadagiti biag tayo. Agsasao daytoy maipapan ti kinaawan tinamnama ti maysa nga tao. Awan patinggana a bileg a pamati ken ni Hesukristo. Ken tinapatig nga akem nga aramiden tayo tapno ibingay tayo ti pamati tayo iti kagimungan nga nangayaban ni Apo Dios kanya tayo. Isut gapu na kakabsat nasken nga awaten tayo, nga awan ti panakabalin tayo, nga mangkontrol kadigiti biag tayo, nukit kitain tayo. Ngem ti tulbik ti panagbalegi tayo kakabsat, tapno maagasan tayo, kas ti kapadasan daytoy nga lalaki, ket isot panangawat tayo, nga awan maaramidan tayo, kadigiti biag tayo. Nga ni Jesus laing ti makaited, ti panakaagas, babaen ti pamati tayo ket ti bileg ni Apo Jesus kakabsat, isu ti mangisubli kada tayo, ti dati nga kinatao tayo. Ti dati nga nangayaban ni Apo Dios kanya tayo. Isut gapu na nga rod kakabsat, iti daytoy nga kanito, maawis tayo, nga ipakita ti teksto tayo, nga kayat ni Apo Dios nga pausar tayo kadagiti biag tayo. Anyaman dagiti kapadasan tayo ti biag, mangyeg tayo kumamit, ti pannakaagas, kadagiti lugar nga nangayaban ni Apo Dios kanya tayo. Pausar tayo kasaksi, kadagiti tattao nga adda kadagiti aglawlaw tayo. Tapno kasta, ti bileg, ti pamati, ti likudan, ti kinaawan, ti namnama, kas napadasan da ito nga lalaki, mapalasan damit dagiti sabsabali gapo ta sika ken siak napadasan tayo ti bileg gapo ti pamati tayo ken Kristo gapo ta inawat tayo isuna. So sa dinuman ti nangayaban ni Apo Dios kanya tayo, kas namati ken Kristo ken kas maysa nga metodista na nga naayaban iti daytoy nga iglesia, pausar tayo kakabsat, agbalin tayo nga namnama kadagiti sabsabali gapu ti bileg ti pamati nga inawat tay ken Kristo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Anya ti mabalin ko a pagsubad iti Apo kadagiti imbag nga impay na kanyak. Mangidatag to iti daton nga inumen a pagyaman ko ken kuana, ti panangisalakan na kanyak. Iti imatang dagiti amin a katattao na, tungpalet to ti inkari ken kuana. Idaton tayo, dagiti a pagkapullo, karkari ken datdaton a pagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking babaen ti bank account ti Central United Methodist Church.
sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ketno pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Kararag tayo. Agyaman kami, Apo, ti kinaparabor mo kadigiti bibiyag mi, na materyalan man ken espirituan, o Apo. Kas panagyaman mi, paset ti panagyaman mi, o Dios, panangidaton mi ti bibiyag mi, ken kadigitoy nga pagkapullo panagyaman, ket tultuloy nga mausar, kadagiti aramid, misyon, ken ministeryo ti iglesia, ket iparukpok mo met, anay nga bendisyon, ket titunggal may sa kadagiti anak mo, tapno agbalinda pay nga bendisyon ti sabsabali, Apo, ken makasabet kadagiti kasapulan da. Dagitoy ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Nagdakelen ti kinamatalek mo, awan lading iti umay ken ka, sika ken ti kasim di agbaliw, kas ti ugma ken ti agnanayon. Anyan nagdakel kinamatalek mo, tunggal bigat paraburan nakam, amin nakasapulan mi ited mo, ken kaagyaman kam kangatuan. Panawen ti lamek ken kiapudon niya, inet bulan ken amin abitwen, agmay sada mangipaniknek, tidakel ngaya mo kadakam. Anya nagdakel ginamatalek mo, tunggal bigat paraburan nakam, anyang kasapulan ited mo, ken kaagyaman kam kangatuan. Sige, kabsat, agkararag tayo. Bendito nga Diyos, awan ti mabalin nga ibagami, no di ket ti sao nga panagyaman, gaputi kinaimbag mo, kadagiti bibiyag mi. Tilikudan, kadagiti panagkurkurang mi ken kao, Apo, kinalupoy mi, kinakapoy mi, kinamanagbasol mi, o Apo. Agyaman kami, napnuan kami, tinamnama, gaputi pamati nga inawat mi ken ka. Inagasan na kam, o Apo. Binendisyonan na kam, winayawayaan na kam, o Apo. Manipod kadigiti biyag nga pagtaktak dirami iti daytoy nga kanito. Nulungan na kami nga agbyag tapno kasta ti pagayatam ti maaramid kadigiti tunggal maysa kada kami.
kadagiti pamilya mi, trabaho mi, panag-eskwela mi, wapo, kastamet kadagiti lugar nga nangayabampay ti tunggal may sa kanyami. Pabiligan na kami, wapo, babayen ti pamati, nayunam ti pay dagiti pamati mi, wapo. Tapno kasta saan kami nga agkurang ken agkamali. Kadagiti amin nga kanito no diket babaen titunggal may sa kanyami, wapo, agbalin kami nga namnama ti sabsabali. Tapno sika ti may tanok, mapadayawan kadagiti bibiyag met kadagiti sabsabali, wapo. Wen apo maminsan kadimanen kidawe mi tagtultuloy nga panakikadwam kadagiti bibiyag mi. Maminsan manen nga agyamang kami ken ka, agyamang kami kadagiti kakabsat mi nga nakadanon kadagiti panagkasangay da ken anibersaryo ti kasarda iti daytoy nga lawas. Parukpok mo kadi ti bendisyon mo kanyada, wapo. Kadagiti aramid da, pamilyada, agyamang kami ta imparik na manin, tinananay nga parabor mo, ti panakaabot da, ti may sangatawen, kadagiti bibiyag da, kadagiti agkasangay. Ken kasnamet, manin, kidawe mi, iti parabor mo, iti sirib nga aggapuken ka, wapo. Tapno si kakadi, ti makikaadda, iti lasod manin, ti makadomingo, kadagiti bibiyag mi. Tapno saan kami nga agkurang, ken agkamali, kadagiti amin nga aramid mi. No diket sika, tagtultuloy nga mapadayawan met kadagiti bibiyag mi. Wala po ikarkararag mi, dagiti adati masaksakit na o apo, ada dagiti sagsagubanit da, ada kadagiti gagasan o apo, bendisyonam kadi dagiti mangagas, dagiti agas, ken pagagasan o apo. Nga agbalinda nga instrumento tapno maisubli ti salunat, dagiti kakabsat mi nga adati saksakit da o apo. Tulungan na kami kadi, o apo. Papegsaim dagiti na pisikalan nga bagbagimi. Tapno aramid mi dagiti pagayata mo, apo. Tapno titunggal kanito nga umay kami, iti saklang mo, iti daytoy nga gimong mo, apo. Tultuloy nga sikati mapadayawan, o apo. Kastamet nga ikarkararagam mi, dagiti kakabsat mi, kadagiti dawdawat da, kiddaw da, ken araraw da, o apo. Ipaay mo kadi si bubuslon. Agyamang kami, iti daytoy nga kanito nga makaasidig kami ken kababaen ti kararag ti pamati, o apo. Ket amumi, o apo, nga di nakambaybayan. No diket sa batem dagiti kasapulan mi, ipaay mo si bubuslon, o apo. Gapo ti pamati mi ken ka. Kararaga mi met ti sangalubungan nga mapaspasamak, gapo kadagiti gubat, o apo. Dagiti mapaspasamak iti Ukraine, Russia, kastamet ti Israel, ken Iran, o apo, ken daduma pay nga paset, ti lubong, nga dati gubat, bisin, ken daduma pay, nga paspasamak, o apo. Ikapya kadi, ken ti presensyam, tagtultuloy, nga makikaadda kadakwada, o apo. Wen apo, amom, dagiti araraw, ken dawat itong galmaysa, kadagiti anak mo. Ngem sinanama kami, babaen, ti inawat tumi nga pamati mi, ken ka, nga agtultuloy nga di nakambaybayan, ket agtultuloy na kami mga bendisyonan met, tapno agbalin kami nga bendisyon ti sabsabali. Pakawanin na kamo, apo, kadagiti amin nga nagkurangam mi ken ka, naglabsingan mi, kas pamakawam mi met, kadagiti amin nga nagkurang kada kami, bendisyonan na kami, apo, ket pakawanin na kami. Tapno agtultuloy kami nga may kariti pagarya mo, apo, kas anak mo, apo. Dagito iti dawat mi, itinagan ni Jesus nga apo ken manubot mi. Amen. Amen. Pakawan ti basul tal na di umlay, ti panangidalan mo kadakam, agman nama, ti bigat apo si Panginoon.
man nagdakel, kinamatalik mo, tunggal bigat araburan na kam, amin at nasapulan mited mo, indakel yan pangatuan. Amen. Ken anak kuma, ken Espiritu liw-liwa, dayawen na ipangruna, di langit ken ti daga. Amen. Kakabsat ken Kristo ti parabor ti sao ti Apo nga nagtaudan ti biag ken nagsaad kuma kadatayo. Ti ayat ti Apo nga gubwayan ti biag ken ti mangbalbaliw nga bileg ti Apo iti tumulong ken mangpapigsa ti tunggal may sa kanya tayo. Iti daytoy nga aldaw ken ti amin akan ito itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.